Hullusõit on ikka õudne, mitte emmigi ei näe.
peluri peale kohe, oh maas! Vähemalt ma ei käin mantra nagu eile, siis kedagi on tees. Kiltse võiks niimoodi alla mäge olla.
kõike teistmoodi mäletada. Aga siuksed ootamised või? Aa, ma ka. Jaa, ilust, jumal mitte midagi polnud. Aga nüüd on see, et kaks tükki jebivad ära ja ongi kohe plõks kõik kinni. Thank you.
seal näevad. Seal saab. Ma ei tea, kas ma tahan sealt minna või tahaks ma sealt saada. Seal ei toimu midagi. Mul on miljon mingit must miljon õigemini mingit inimese ees, kes just mille palkide sõita. Ja always lose.
piacere. Provare ma tu non sei da terra, va bene oggi. Thank you.
sain oma numbri kirja. Mitte nagu eelmisel võistlusel. Üks checkpoint miski pärast jäi vahele. Ja siis on ju siis klapp. Loodan, et seekord saab tahas mingigi tulemuse kirja. Täiega mööda minna. Täiesti verretud. Tanel, seda sealt sinna, diagonaali. Mille
I think there. Siinä on sitten joku itse, mitä se rata ja kaikki. Yeah.
mida iganes. All good.
peab saama, seal saab natuke aitama. Jõhkrad ootamised igal pool. Esimene küngas, ma jäin kõigist maha, sest vaata, hakati mingid kõrvalt minema. Jõuda. Ma läksin ka kõrvalt. Ma lõpuks läksin ka, sest seal lihtsalt ei liikunud, mitte midagi ei toimunud. Ja siis ma olin nii taga, et aja rahulik oli tulla siia. Jah. Mis siin hullu on? Siin on vaata, minna on kuidas ära saada. Väga maailu on kohe jätta. Siis on mõnus vedu, kui peale läheb. Tantsus, kui minema saada. No siin ei anna uut soont, kui mitte midagi teha. Jah. Mingi variantid võiks ikka olla. Aga no, nagu seal esimese tõusu peal näha oli, siis isegi kolm varianti on vähe. Kõik pandi kinni. I tried this, but I don't like that dust comes in. Mitte midagi rasket, aga siuke fucking järjekord. Toimu.
Ma ei saa aru, miks ma vihkan seda kuradi muda niimoodi. Mul on mingi lapsepõlve trauma raudse. Liiga palju mudas mängin nii. Ehkki see on love-hate relationship mudaga. Tegelikult mul on räiget meel.
Over is pretty good line. Straight over the two tracks, yeah. And then left. But not always. There are people everywhere else. That's only free. It's like upper from the people. You have to go past the people and then. So just like this, right? Yeah. And a little bit further than the white bike that's up there. A little bit further, then you can go left. No speed! But the last guys, like three roots? No, there are a little bit roots. You have to go over the roots. So many guys up there. Ma ei jõua enam oodata. Põhisoontel on mingi rahvamass seal ees. Sealt kõrvalt ka ei saadnud järgmine.
No mingid suunad, Iiko on seal, ta proovib seal mingit asja, aga ta ka ei ole nagu saanud. Seal on ka minu arust üle keegi ees, noh. Aga siit vahepealt ma vaatasin, üks läks see Orange Racing oma. Aga nüüd on seal ta ka ees. Ah, näe. Üks läks sealt metsa seest, ma vaatan, äkki ma saan. Siit. And then I pull you. Oh, okay. It's a good way. Yeah. Can you make it?
siia ei tohigi minna või? Aga miks lint ees on? Aa, minu viga. Tolma, aga ei oska sõita selle tullu peale. Thank you.
vahest läheb liiga kiireks, isegi ise julgen kiiresti sõita. Aga niimoodi näge sõita. Tuleb reiga odre. Jaa, küll! Thank you.
tutto. Agora.
suured lähevad, puud lähevad. Ja. Thank you.
see, fuck no. Jess, näe. Jumal äge, näe. Vaba käik. Täies. Kuidas? Lihtsalt ei oska sõita. Kus viga täna on? Oleks pidanud sealt minema. Taad on sisse kukku. Vaata see kraav. Yeah.
Thank you.
Tonks could be big time. Siin parem ei ole. Thank you.
и у меня. Сейчас паркуйня, бля. Пизда. Really sorry. Happens. No problem. Можно уже шпека на вот. Ладно, вы. Веровал? Ваня, вот и ножка, блядь, вот. Yeah.
position. What? Sorry. Yes. Holy shit!
siit peal läbi saama ja üles saama. Maga välja. Seems impossible. Yep. And that also hurts. Yeah, I need the front door there. You think that? Okay, yeah. Can you maybe? What? Move me there. Wait a bit. Up. Up? Yeah. And then, yeah, he's right. I think you won't move. Oh, so blue.